Rud neart anseo, after download complete run zoom then enter your meeting ID. Don't know. Leis, alright, go leisce. So, an gcluineann achan duine mé just tabhair domh ordóg san aer, má chluineann tú mé, achan rud i gceart? Sin ar dóigh, deir, tá siad uilig mar sin. Sin ar dóigh. Gabh mo leithscéal, tá mé féin, Naoise Mac Cathmhaoil is ainm domh agus ba mhaith liom just a rá ar dtús báire nach bhfuil mise, níl mórán, níor fheil gur maith mé leis an teicneolaíocht agus mar sin dó b'fhéidir go mbeidh cúpla fadhb, cúpla fadhb ann leis an teicneolaíocht ach tá m'athair anseo i gcóngar agus mar sin dó beidh sé ábalta cuidiú a thabhairt domh. Tá súil agam go bhfuil sibh uilig go maith agus go bhfuil sibh ag coinneáil slán. le linn na géarchéime seo agus gur bhain sibh sult as an aimsir mhaith a bhí againn agus go bhfuil sibh ag baint sult as an fhéile Léargas atá anois ar líne i mbliana. So tá mise anseo in iarthar Thír Chonaill faoi láthair. Tá mé in áit darb ainm An Ros Bheag. Ní sa Ghaeltacht an cheantar seo ach tá mé ag amharc amach trasna an ghaoth anseo atá romham chuig Gaeltacht Iardheisceart Thír Chonaill mar d'fhreastail mise i Scoil Náisiúnta Mhíntíre na Dé atá taobh istigh den Ghaeltacht ansin in Ard an Rátha agus is é sin an áit a d'fhoghlaim mé mo chuid Gaeilge ach sin ráite tá nasc agam le Gaeltacht na Rosann chomh maith agus le Gaeltacht Ghaoth Dobhair agus na ceantair sin as Anagaire do mo mháthair agus as neart as Gaoth Dobhair do neart de mo chlann chomh maith agus mar sin de fuair mé cuid de Ghaeltacht Deisceart, Iardheisceart Thír Chonaill ag fuair mé cuid de Ghaeilge Iardheisceart Thír Chonaill agus Gaeilge Ghaoth Dobhair agus na Rosann chomh maith so tá meascán maith agam. Agus leoga beidh mé ag déanamh seisiún amhránaíocht inniu daoibh ar an tsean-nós. So, beidh mé ag labhairt fán tsean-nós. Tabharfaidh mé sampla de cuid de na leabharthaí atá anseo agam. Tá 3 leabhar agam anseo agus rachaidh mé fríd cuid acu agus rachaidh mé fríd cuid de na hamhráin agus ansin beidh mé ag déanamh cuid den cheol chomh maith agus tabharfaidh mé sampla de cuid de na hamhráin, na scéal, mothúcháin, téamaí agus achan rud cosúil leis sin. So, bhfuil achan rud i gceart? An bhfuil sibh ábalta mé a chloisteáil go fóill, yeah? Achan rud i gceart? Iontach, iontach. Tá sé rud beag ait, caithfidh mé a rá, níl mé róchleachtaithe leis seo. Tá sé ag dul go maith. So, an leabhar atá romham anseo, seo an chéad leabhar, seo Leabhar Mór na nAmhrán, an bhfeiceann sibh sin? Leabhar Mór na nAmhrán, ok. Mícheál Ó Conghaile a chnuasaigh agus Lochlainn Ó Tuairisg agus Peadar Ó Ceannabháin a chuir in eagar. Anois, Leabhar Mór na nAmhrán, an rud atá i gceist ná leabhar ollmhór atá ann leis na hamhráin uilig fán tsean-nós agus caithfidh mé a rá, is leabhar ar dóigh atá ann fá choinne na hamhráin móra, na hamhráin móra atá le fáil ar fud fad na tíre. Agus tá dhá leabhar eile agam anseo, ceann amháin a scríobh Énrí Ó Muireasa, seancheann darb ainm 200 de Cheoltaibh Uladh. Anois, sa leabhar seo, mar atá scríobhte, nó mar atá sa teideal, sin na hamhráin uilig ag teacht as Uladh, don chuid is mó dó, agus tá neart de na seanamhráin le fáil istigh sa leabhar sin. Agus ansin, an tríú leabhar atá agam ná leabhar darb ainm Condaí Phroinsias Mac Cuinneagáin agus Ceolta Shaileáin agus d'fhoilsíodh an leabhar seo b'fhéidir thart fá 3 bhliain ó shin anois agus rachaidh mé isteach sa leabhar sin chomh maith agus tá neart de na hamhráin áitiúla istigh sa leabhar seo agus go háirithe na hamhráin ag teacht as ceantar iardheisceart Thír Chonaill, an ceantar ina bhfuil mise ag amharc amach air faoi láthair agus amhráin as Gleann Cholm Cille, as Teileann agus na ceantair seo. So beidh mé ag labhairt fá na leabharthaí sin. Ach ar dtús báire rachaidh mé fríd cúpla fíric b'fhéidir fán tsean-nós agus déanfaidh mé b'fhéidir cur síos ar an tsean-nós. An rud atá i gceist fán sean-nós ná sin an sean-stíl, sin an rud atá ann, sean-nós, old style go díreach. Agus cinnte tá an ceol traidisiúnta againn in Éirinn ach leis an tsean-nós tá sé rud beag difriúil. Mar shampla nuair atá mise ag ceol de ghnáth ní bhíonn uirlis agam, ní bhíonn, ní bhíonn ag seinm. An glór amháin, an guth amháin atá agam agus is é sin ceann de na rudaí atá suimiúil fán tsean-nós, ní bhíonn tionlacan, tionlacan ar bith leis an cheoltóir. Tá an ceoltóir ansin leis nó léi féin agus so sin b'fhéidir an chéad rud, ní bhíonn tionlacan ar bith. Tá an ceoltóir leis féin, amhránaíocht aonair atá ann. Chomh maith leis sin, ní bhíonn comhcheol ar bith i gceist ná rud ar bith cosúil leis sin. Baineann muidinne úsaid as ár n-aidiacht chun na téamaí agus chun mothúcháin na n-amhrán a chur i bhfeidhm. Agus tabharfaidh mise sampla de chuid den ornáidíocht, bhuel, tá súil agam go mbeidh mé ábalta an ornáidíocht a chur a thaispeáint daoibh. An rud eile, bíonn 3 stíl ann, bhuel, thig leat a rá 3 stíl, tá stíl againn anseo i dTír Chonaill nó in Uladh atá difriúil i gcomparáid leis an stíl atá acu i nGaeltacht Chonamara, mar shampla. Agus sin, tá stíl Chonamara agus stíl Cúige Mumhan agat chomh maith. So bíonn 3 stíl agat. Gan amhras, beidh mise ag ceol stíl Thír Chonaill nó stíl Uladh. Agus an rud fá an stíl atá againne, ní bhíonn an mhéid céarna ornáidíocht le fáil atá le fáil i gcomparáid le amhránaíocht Chonamara. Tá neart ornáidíocht le fáil i stíl Chonamara, níl sin le fáil anois i gceol Thír Chonaill. Ach má tchíonn tú ar ais ag na seandaoine, bhí cuid den ornáidíocht sin le fáil ach anois Tá ornáidíocht le fáil ach níl an mhéid céarna ornáidíocht le fáil. Sin an rud atá mé ag iarraidh a rá. Agus beidh ornáidíocht i mo chuid cheoil féin ach níl an mhéid céarna i mo chuid cheoilsa atá le fáil i gConamara. Nuair a théann tú go Conamara tá an ornáidíocht i bhfad níos soiléire agus cuireann siad i bhfad níos mó béime ar an ornáidíocht. Agus ansin Cúige Mumhan arís tá níos mó ornáidíocht acu i gCúige Mumhan ná mar atá againne anseo i dTír Chonaill ná in Uladh. Agus b'fhéidir níl I mo bharúilsa, tíos domhsa, níl an mhéid céarna ornáidíocht acu i gCúige Mumhan atá acu i gConamara ach arís tá níos mó acu ansin ná atá againn i dTír Chonaill. Agus deirtear chomh maith corruair go mbíonn cineál stíl níos loime againne anseo i dTír Chonaill agus níos bunúsaí. Deirtear sin corruair ach tchífidh muid, tchífidh muid fá sin. Beidh mise ag ceol agus thig libh féin bhur mbarúla a dhéanamh fá sin. Ach cibé ar bith, don chuid is mó leis an tsean-nós bíonn téamaí éagsúla i gceist ach don chuid is mó bíonn tú ag labhairt fán ghrá. Ok, so tá sin an b'fhéidir an ceann is coitianta, an grá. Chomh maith leis sin faigheann tú rudaí cosúil le mar shampla tragóid agus go háirithe anseo in iarthar Thír Chonaill, Bhí saol s'againn go hiomlán bunaithe ar an fharraige agus mar sin dó bhí neart de fir agus, bhuel, den chuid is mó na fir, bhí siadsan ag dul ar muir agus is mór an truaigh a báthadh cuid mhaith acu agus mar sin dó tá neart amhrán le sampla den tragóid le fáil. So sin sampla eile. Agus bás, fiú muna raibh siad ar muir, bás ar ndóigh bhí, bhí an sean-nós iontach maith mar thug sé, thug sé seans do daoine iad féin a léiriú fríd an amhránaíocht. Bhí siad ábalta, sin an dóigh ina raibh siad ábalta a bheith ag caoineadh cineál ar ndóigh. Bhí seanstíl againn anseo ar fud fad na hÉireann fadó fadó, nó anallód, ina raibh na mná caointe ag dul thart, rachadh siad chuig an faire agus bheadh siad ag caoineadh. Is mór an trua nach bhfuil seo ann anois, bhuel, deirtear cúpla duine go bhfuil is rud maith ann mar corr daoine deireann siad tá sé tá sé doiligh a bheith ag éisteacht leis ach bhí dúil agam féin ann ach sin an dóigh ina raibh siad ábalta bás do neart, bheadh siad ag dul in éagaoin agus thig leat thig leat sin a fheiceáil Sa tsean-nós chomh maith, tá daoine cineál ag éagaoin, so sin sampla eile, an tragóid nó an bás, báthadh, rudaí cosúil leis sin. Mar a dúirt mé, tá an grá ann. Agus ansin faigheann tú amhrán grinn, amhrán grinn, aoir a bheas ann, satire, aoir, agus píosa craic atá ann, b'fhéidir bheadh sin ceolta istigh sna tithe leanna nuair a bheadh, b'fhéidir, braon maith sa gcraigín ag do neart agus caitheadh siad amach amhrán cosúil le Bhuel, tabharfaidh mé sampla daoibh b'fhéidir níos moille, agus bheadh siad ag déanamh aoir nó ag scigmhagadh na daoine áitiúla. So sin sampla d'amhrán grinn. Bhí amhrán chomh maith a bhí bainte leis an obair. Caithfidh mé a rá, níl mórán taithí agamsa ar na hamhráin sin anseo i dTír Chonaill. Sílim go raibh siad i bhfad níos i bhfad níos coitianta in Albain ná mar a bhí siad anseo. Ach sin cuid de na téamaí, so grinn, ólachán, tragóid, bás, báthadh, grá, so sin samplaí de cuid de na hamhráin, bhuel cuid de na téamaí. Anois, tá mé ag dul amhrán a cheol daoibh anois ar ball, tá mé ag dul ar ais ag an leabhar mór na n-amhrán anseo. Agus tá mé ag dul, tá cuid de na hamhráin, tá siad agam ar an ríomhaire seo. Dhéanfaidh mé iarracht iad a fháil anois daoibh so beidh siad, beidh sibh ábalta na focla agus na ceathrú nó na véarsaí uilig a fheiceáil. So tá mé ag iarraidh, b'fhéidir go mbeidh m'athair ábalta cuidiú a thabhairt domh so just gabh mo leithscéal fá seo. Cá háit a dtéann tú? Here? Just tabhair domh bomaite amháin go dtí go dtabharfaidh mé sampla daoibh seo. Mute yourself first. Yeah, right. Sure. Just tabhair domh bomaite amháin, tá mé, níl mé ró-chleachtaithe leis seo, caithfidh mé a rá. Send to, b'fhéidir. Might have to leave it that. Oh, you're there with. Ok, gabh mo leithscéal fá sin. Rinne mé iarracht na hamhráin a fháil ag le m'athair ansin ach níor obair siad so ní bheidh mé ábalta na focla a chur ar fáil daoibh. Gabh mo leithscéal fá sin. Sin mar atá. Mar a dúirt mé níl mé ró-chleachtaithe leis seo. Aye, sin Cillian Walsh ag rá muna n-oibríonn sé ná bí buartha. So tá mé buartha fá sin a chairde. Ceolfaidh mé amach na hamhráin agus tabharfaidh mé sampla, tabharfaidh mé sampla de chuid den, den fhoclóireacht cibé. So an chéad cheann atá agam, seo amhrán as Oileán Thoraí. B'fhéidir gur chuala sibh trácht ar Oileán Thoraí, bhuel creidim gur chuala. Amhrán darb ainm A Pháidí a Ghrá. Níl fhios agam an bhfuil mórán, Mórán eolas agaibh fán tsean-nós ach Pháidí a Ghrá sin cuid de na hamhráin móra as Toraigh, A Pháidí a Ghrá agus tá seo, sin ceann, rinne mé dearmad seo a rá, imirce, sin sampla eile de cuid de na téamaí, imirce agus baineann an A Pháidí a Ghrá leis an imirce. Anois, ag déanamh tagairt ar leabhar mór na n-amhrán anseo, tá neart rudaí scríobhte ag an tOllamh Ó Laoire, Lillis Ó Laoire as. as Gort a' Choirce agus gúrú na n-amhrán, thig leat a rá, creidim, an chéad fhear a bhain an Chorn Uí Riada agus is é an Corn Uí Riada, tá sin mar príomhchomórtas don tsean-nós a bhíonns ar fáil ag an Oireachtas gach bliain. Níl fhios agam an mbeidh an Oireachtas ag dul ar aghaidh i mbliana ach tá fhios agam go bhfuil dúil aige féin ins an amhrán seo, A Pháidí a Ghrá, agus rinne sé féin neart taighde agus neart oibre amuigh i dToraigh fán tsean-nós agus fán amhránaíocht agus an stíl atá acu amuigh ansin i leabhar s'aige darb ainm Ar Chreag i Lár na Farraige. So, scríobh sé anseo fá Pháidí a Ghrá. Seo sampla d'amhrán an chailín óig é seo. Tá an buachaill Páidí ar siúl agus gan súil go bpillfidh sé. Tá an ghirseach croíbhriste de dheabhail a imeachta agus í ag mairgní ag iarraidh air teacht ar ais. So tá sí ag mairgní, tá sí iontach brónach fán fhear seo, chuaigh sé ar imirce agus tá an ghirseach seo fágtha croíbhriste, tá sé iontach buartha fá Padaí. Ach níl gar ann. Dar le Seán Ó Tuama gurb é seo an cineál amhráin is cumhachtaí dá bhfuil i measc na n-amhrán grá, so arís, amhrán grá atá ann chomh maith le amhrán imirce. Tá ceisteanna inscne agus an mhíchothromaíocht idir saol na bhfear agus saol na mban le fáil ann. Cé gur ceiliúradh é ar thodhchaí an ghrá is é an ceiliúradh dóite é. Mar sin de, is rabhadh é faoina bhfuil i ndán don té a ghéilleadh don thodhchaí an ghrá san am céanna. Rinneadh ceangal i dToraigh, an áit arb as an leagan seo idir an t-amhrán seo agus an fear óg Pádraig Ó Díocháin, nó Patrick Dixon, seo fear as Toraigh agus a fuair bás i Meiriceá agus gan é thall ach 3 mhí. So, bhog sé agus chuaigh sé ar imirce. go Meiriceá ar feadh 3 mhí agus is mór an trua níor tháinig sé ar ais. Mhair an t-amhrán ina dhiaidh sin mar chuimhneachán air, so tá an amhrán seo cosúil le cuimhneachán ar ar Paddy Dixon nó Pádraig Ó Díocháin agus leagan a cheol Éamonn Mac Ruairí agus Teresa Mhic Laifeartaigh agus d'fhoghlaim mise seo ó Lillis Ó Laoire ó dhlúthdhiosca s'aige, Blacá Gig da Jig. So sílim go bhfuil go leor clabaireacht déanta agam fá sin so b'fhéidir go gceolfaidh mé píosa anois daoibh. Glacfaidh mé braon beag den uisce seo atá liom ar eagla go mbeadh piachán i mo sceadamán. Mar níl mé cleachtaithe le bheith ag caint cosúil le seo ach cibé. Seo A Phaidí a Ghrá. 'S a Phaidí a ghrá maide maith tú go dtige tú slán. Ar imigh tú ná gur leag tú an croí bhí i mo cheann. Dá mbeadh áit agam dom rachadh do dhéas long ná bád. Ba mhaith liom an fharraige atá ina gairm is ní féidir domh snámh. Na deora seo de'n ródaí ar gach taobh de mo ghruaidh. Tráthnóna Dé Domhnaigh 's ar maidin Dé Luain nuair a smaointím ar an tslí a bhí agam inniu nó inné. Bhfuil mo sweetheart i bhfad ó bhaile 's gur fhág sí mise liom féin. 'S a Phaidí cad chuige nár tháinig tú aniar fúm. Amharc ar do sweetheart a bhí 'na luí lag breoite tinn. Nuair a sheas abhaile romham ina suí. Sé a fuair madra te dul i gcónair chú. I mBaile an Chaisleáin, Cois Locha a chodlaíos grá geal mo chroí. Ar an bhaile di eile tá síos lena dhiaidh. Tá solas in mo chomhair agam agus grásta Mhic Dé Go gcodlóchaidh mé i láthair in ascaill ghrá mo shlí. 'S a Phaidí cad chuige ar thréig tú mé mar gheall amuigh le stór. Phaidí cad. Fíor maith mar gheall ar Chríost na leor Fadaí do chúbaí daite Sábháil linn binn Cad é mar dá Beidh cuimhne agam ar do chomhrá liom. Anois, sin chuig véarsa, bhuel, sin an t-amhrán iomlán de Pháidí a' Ghrá, amhrán, sampla de bhreá den imirce agus den ghrá fríd na n-amhrán. Agus mar a dúirt mé, as Oileán Thoraí é sin. Agus fiú má amharcann tú sa chéad véars, chéad véarsa, A Pháidí ghrá má d'imigh tú go dtige tú slán, Paddy if you leave, please come back safe. Char imigh tú ná gur ligigh tú an croí a bhí i mo chliabh, you weren't long gone before my heart was weakened in my chest. Dá mbeadh cáit agam, d'imreochadh, Cáite is the name, sin ainm ar bhád Bád beag a bhí acu fad ó shin, cáite agus a d'imreochadh do dhéasa long ná bád, d'imreochadh to row. So I'd row after you if I had a small boat, if I had some sort of vessel, I would row after you. 'S go bhfuil an fharraige ina tonn ghorm agus ní féidir domh snámh. But the sea is in a, even though the sea is is full of dark blue waves and I cannot swim, I would still take that risk. Sin an rud atá sí ag rá, tá sí go hiomlán i ngrá leis ach tá seisean ar shiúl ar imirce agus níl sí ábalta a fháil fhad leis agus is mór an trua é, fuair Pádraig Ó Díocháin, fuair sé bás ansin i Meiriceá mar atá, mar a dúirt mé. agus níor phill sé choíche ar ais chuig An Chreig i lár na farraige mar an leasainm atá ar Oileán Thoraí, he never returned. So sin a Pháidí a ghrá. Anois, rachaidh mé ar aghaidh go dtí amhrán eile as an leabhar seo. Seo amhrán darb ainm Ag Cuan Bhinn Éadair. Ag Cuan Bhinn Éadair sin mar is eol do chuid agaibh, go cinnte, sin Howth i mBaile Átha Cliath. Agus tá sé go fóill mar chuid den amhrán a bhí coitianta againn in Uladh, ach tá an amhrán seo as Oirthear Uladh, tá sé as Ard Mhacha, agus ceann a chum Art Mac Cumhaigh, file mhór de chuid na hÉireann, agus tá sé ag déanamh tagairt ar stair na hÉireann agus an titim amach a tharla agus tá sé istigh anseo agam áit inteacht, just tabhair domh bomaite, sin ansin é, ag Cuan Bhinn Éadair agus arís Lillis Ó Laoire a scríobh seo. Aisling Airt Mhic Cumhaigh, sin an t-ainm eile atá air, Aisling, Dream, Aisling Airt Mhic Cumhaigh a bheirtear air seo fosta. Thug lucht na Gaeilge na hamhráin as oirthear Chúige Uladh leo go Rann na Feirste, Rann na Feirste atá ansin in aice le Anagaire, agus chuaigh siad isteach sa traidisiún ansin. Ba ghnáth le hAodh Ó Duibheannaigh, Aodh Ó Duibheannaigh, bhí amhránaí iomráiteach as Rann na Feirste, an t-amhrán seo a cheol. Is ag ceoltóir cáiliúil as Ard Mhacha, Gerry Hicks, a chuala mise é. File a bhí in Art Mhic Cumhaigh, so seo Art Mhic Cumhaigh. 1738 go dtí 1773, so seo seanamhrán, a bhí ina chónaí i gceantar dheisceart Ard Mhacha sa dara leath den ochtú haois déag. Is mó eolas atá ar an aisling eile a chum sé, Úrchill a Chreagán. Má tá am agam beidh mé ábalta cuid de Úrchill a Chreagán a cheol daoibh go maith. Níl na haislingí le fáil go fairsing i gCúige Uladh, so tá sin cineál suimiúil. Is mó i bhfad díobh a fhaightear ó dheas sa Mhumhain, so bhí na haislingí i bhfad níos coitianta i gCúige Mumhan ná mar atá siad in Uladh, ach tá yeah sampla bhreá daofa anseo. Iontu sin, bítear i gcónaí ag dúil go dtiocfadh Séarlas Óg Stíobhard ar ais nó go bhfosclódh sé na Gaeil as an chruachás ina bhfuil siad, so tá sé ag déanamh tagairt ar an stair. Chum Mac Cumhaigh amhrán ag aoradh ar Mháire Ní Choinne, deirfiúr agus cailín aimsire an tSagairt ina cheantar féin. Agus bhagair an Saghart go ndéanfadh sé coinnealbhá air, an cloigeadh buartha a bhí i ndorn Mhic Naois. Théadh Art go Binn Éadair, so Binn Éadair, Howth i mBaile Átha Cliath, as an chosán aige agus is anseo a chum sé an t-amhrán. Is amhrán an-chumhachtach é i bhfianaise an chur síos atá ann ar chreagán na Gaeilge agus mar a cheanglaítear é sin leis an phlandáil. Mar sin féin, phós Mac Cumhaigh é féin san Eaglais Phrotastúnach mar nach raibh sé ag tarraingt leis an sagart. So, tchítear ansin go raibh casaoid ann idir Mhic Cumhaigh agus agus an sagart agus mar sin do thréig Art Mhic Cumhaigh a bhaile agus d'imigh sé go Bhinn Éadair agus chum sé an amhrán seo ag Cuan Bhinn Éadair. Anois, amhrán fada atá ann agus. Tar éis seo, dhéanfaidh mé amhrán atá rud beag níos meidhre daoibh san dóigh go bhfuil meascán mar níl mé ag iarraidh sibh a mharú amach leis na hamhráin mhóra mar cuid acu bíonn siad trom ach tá an tsean-Ghaeilge ann, caithfidh mé a rá, ag Cuan Bhinn Éadair. So ceolfaidh mé seo agus ansin rachaidh mé ar aghaidh agus déanfaidh mé cinnte go mbeidh amhrán meidhreach againn i ndiaidh sin chun an éagsúlacht sin a thaispeáint agus a léiriú daoibh. So seo ag Cuan Bhinn Éadair as Oirthear Uladh a scríobh Art Mac Cumhaigh in san áit chéanna. Ag Cuan Bhinn Éadair ar fheadh na hÉireann is Mary atá na bocht na malaí. Tháinig aisling bhéal bhinn gan fhios a'm ar ch'intinn aisti féin is ná lámhainn sí. Agus dúirt gur éirigh as an chur gan céad fear de mhaithe Gael as na Toimíní. Dá raibh sí néal na saoire san fogha Á dhruid mé léithe codladh is d'éadas ar chluinstin rém cheart na chúige thíos. Agus d'fhabhraíos aon dí an raibh mac an rí cur na cloiche roim an ard arís. Ná ar chúrsaí tréasa neigh na dréine coillidh an réabh a bheith d'áit aníos. Nárbh as don mhaighdean a bhí cársaí scéil tú raibh ann a Néill Mac Airt óig sa tír. Tá fós an fíinne ag srámhio in éifeacht fá rún é bhal nár feos nár fuath. Caitlín Réamoinn Iníon na Féile mo mháire éifeacht na Fódhlan na maoin. De bhrálainn a lasraí amach gan chlaonadh a mbeadh na cachadaí neart ag dártú na chroí. An 1030 de mhaithe Éireann, sliocht álainn de chroí, dar Árainn de chroí. Sé dúirt an abhainn gur tráchtadh uirthi is cónaí an fán chúige thíos. Mar ó an t-ár féile mar in éifeacht ag teagasc daoine mar chóir don tír. Má bhíonn sé léagsaí ar ar an saorán ag cumadh véarsaí go ceolmhar caoin. Nár b'fhiú domh é labhairt tír ó chéile an chloigín mhór a bhí in Árainn Mhic Naois. Ná deabhrais den mbruinneall chéarna an t-saol an fear dóigh an tríth. Ná tú bainne fás ar lean sé mí ná d'fhág sé sa gheimheann ina bhí ár Ná tú an té úd a fuair na scéimhe le leasú Edward go mór fan trí. Nuair a fuair tú ar ar man ag na sléibhe gan fhios againne an chuid a bhí. Ná ní mise inniu den bhandal chéarna bhí seal gan éinne as chóir bheith bhí. Nach ban de Ghaeltacht de threibh bhí seal in éifeacht againn sa chíor. Léir scriosadh céadfar de mhaíomh go breá in Eachroim slait is bainbhóin le brí. Anois ag éirí ón Fhrainc leis chéile go bhfuil Art Ó Néill ag teacht i gcomhair arís. Ná tá mo chriosar i bun na 1000 chuid is balsam neart mo phian. Nuair a bhainim an Ghaeilge uilig a dtréigbheáil agus caismirt Bhéarla i mbeal go Bhailigh tine gleacadh léití ar ghaoithe mhéar an nár chuid. Nuair a chluinim scéala sé freagar a gheobhaim thou art the papist I know not thee. Ach cloisim éin as an cholbha chéarna mar a dhéanadh cléire bheith seal 'na luí. Ná mar Oisín faoin lag bhí ag taisteal Éireann tráth cailleadh in aon mhaith i Muirtheach na Mí. In áit a bheadh craiceadh na féile mar a ndéanann céilí is cónaí faoi. Sé fuair man méid sin i ndeasaibh daoire agus bhuailfidh Néillí mar leon a bhíodh. Anois sin ag Cluain Mhic Éadair daoibh a scríobh Art Mhic Cumhaigh, file mhór de chuid Iarthar Ard Iarthar Ard Mhacha. Anois, beidh orm ceann beag maith eile a dhéanamh díbh. Déanfaidh mé Sláinte na nGéanna, seo amhrán eile as ceantar an Ghaeltacht Láir anseo i dTír Chonaill. Aoir atá ann ag déanamh scigmhagadh fá chuid de na daoine áitiúla thart ar an cheantar i mBaile na Finne agus Gleann na nGleanntán ansin ins an Ghaeltacht Láir. An Ghaeltacht Láir sin ceantar Ghleann Fhinne agus na Gleanntaí, Baile na Finne, na ceantair sin i Dúchoraidh agus scríobh seo fear darbh ainm Mac Luain. Ceann beag gasta atá ann agus tá mé just ag tabhairt cuid den stair daoibh anois agus ansin beidh mé ábalta é a cheol daoibh. Agus ceann meidhre atá ann in áit a bheith ag ceol ceann mór fada anois, tabharfaidh mé sampla de cheann meidhre. Lillis Ó Laoire arís dúirt sé, Amhrán é seo a bhíodh coitianta ar fud Thír Chonaill tráth dá raibh. Thóg Seán Ó hEochaidh leagan níos iomláine de ó Mhícheál Ó Caonaigh as an athraitheach Tilleán, atá i gcló in Seanchas Éanlaithe Iar-Uladh in Béaloideas. Ó Johnny 'ac Luain as Éadan Anfa na Gleanntaí, so taobh amuigh de na Gleanntaí, a fuarthas an leagan áirithe seo. Ceantar láidir Gaeltachta é Éadan Anfa go fóill, d'ainneoin nach bhfuil an oiread sin daoine ina gcónaí ann. I ndáiríre, is cuid de cheantar Gaeltachta Aura Nua é. Fuair mise cóip díobh seo ó Phat Ó Rabhartaigh, beannacht Dé leis, an té a léirigh an t-albam Blacadh Géag dá dTigh. Ceoltóir breá a bhí san fhear seo agus stíl bhreá ghreanta Conallach aige. Dúirt file eile de chuid an Éadáin. An phidéar iomráite, inse a cailín liom gur fear a bhí san lar mhór de réir an tseanchais agus gur amhrán magaidh a bhí ann. So amhrán magaidh atá ann, amhrán grinn atá ann agus bhí na daoine seo le fáil, ní anois, is mór an truaigh, tá siad ar shlí na fírinne, ach seo Sláinte na nGéanna. Agus na hainmhithe uilig, tá tae bainte leis na hainmhithe uilig sna hamhráin seo, ar san amhrán seo cibé. Sláinte na nGéanna. D'éirigh an t-iolar mór amach rinneadh chod na Cásca agus thug sé rabhadh don phobal iad a bhí ar an airde ná bhfágfadh sé sin cearca go ar a gcodún Phádraig le fios do thabhairt don teoch is dar leo go níl a gcrár go sálam i sláinte na ngéanna. Ar m'éirí amach ar maidin dus mo spats orm corraí thart ag gabháil abhaile liom síos go claí na teorann casadh Seoiní Dearg orm stír mé cúnamh comhairle ar sé dúirt sé buile abhaile 's ná spáráil cuid do chomharsana go sálam i sláinte na ngéanna. D'éirigh an chearc ba shine acu amach ar chlaí an gharraí is trua nár ith anseo ná Manann iolar mór na spáithe ná raibh ansan ionad comhaoin le Bertie na sráide le mo ghráinnín beag a phiocadh achan áit a bhí 'nár lár í go sálam i sláinte na ngéanna. Tháinig an fhaoileán bhán thart anall as na tuatha is leoga mar a tháinig ní minic a bhí sí gruama. Sheinneadh seisean coireallán chomh binn leis na cuacha agus dála ghlaine lán ansin chomh maith le Mac Uí Thuathaláin go sálam i sláinte na ngéanna. Tháinig an eanach thar art le cuireadh ins an fhéasta go raibh an éirí 'gus mise daoibh ar sise leis an éanlaith mura dtuga sibhse domhsa cén rogha den stéig ar am agur is mar bheadh páirt a éirí déirce ann go sálam i sláinte na ngéanna. Dá bhfeicfeá an coinín agus log ag a bolgadh, nead ag an dreoilín a bhéas ag a ghandail, an chearc uisce 'gus an troideog ag a ladhrán ar chrompaí an matarú ag seinm 'gus an malrán ag damhsa go sálam i sláinte na ngéanna. Sa bhannaí bhannaí bhaile gan a ndéanamh liom cleamhnas, mise Seán Seoirín Mac Aoidh na nGamhna, tá ba agam 's caoirigh is maoin mhaith im baint is muna dtuga tú dá n-iníon tú bhuirfinn thú le clampa go sálam i sláinte na ngéanna. Nuair a bogadh ins an díth chuaigh siad ar random, spréigh siad a gcuid eiteach agus tharraing siad na neanta. Tharraing siad teaghlán píosa de na bandaí nuair a deir siad 1,000 píosa de le díom as na bainte go sálam i sláinte na ngéanna. Anois sin Sláinte na nGéanna daoibh, sampla d'amhrán gasta agus amhrán grinn. Tá Cillian ag rá anseo, muna bhfaighidh muid an deis, ba mhaith liom mo bhuíochas a ghabháil. Go raibh maith agat a Chillian. Tá's agam go raibh muid ag rith amach as ama anseo. Tá mé buartha nach raibh mé ábalta cúpla amhrán eile a thabhairt daoibh. D'imigh an t-am isteach go gasta. Tá súil agam gur bhain sibh sult as sin agus. Tá sé rá sin anois muid a chairde. So go raibh míle maith agaibh, tá súil agam gur bhain sibh sult as agus maith thú a Chillian agus coinneáil, coinnigh tusa ag dul leis an, le Léargas. Maith sibh agus go raibh míle maith agaibh.